Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí báiyain bála asó buli yóre. Añí yián tókkan bidi guli di diya, 1 minit 29 sekend. Zará Burmese fori zano, ere screen or maze dahá de leká ekkán yián fori fariba, yián maze ki likí de, Naypyidaw atthúe de, Naypyidaw atthúe, Naypyidaw lla buli yóre. Naypyidaw maze mari félaiye, ere bútore dehó din ki, mane bekkún bum ókkol ege za. Dehó din bekkún bum ókkol in. Naypyidaw maze mari félla, hoó de, Min Aung Hlaing ore mari félla, nam dóri dóri hoór. Naypyidaw maze mari félla, Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing hoó de fúniba. Burmese buzá no foribo, onora andaz buzi fariba. Dehó din bekkún bum ókkol ere ókkol. Bóut screen or maze leká asé, Naypyidaw atthúe de, Naypyidaw maze mari félla. Te ere hotá hoó din, Burmese maze hotá hoó din, dase, PDF hoó de uá. PDF decóittare hefazot goríbolla zin PDF ókkol tuli diye, e PDF ókkol. Tóile aijja PDF dase hailla binna PDF ókkol toiyar óiyore dase aijja Naypyidaw foijjonto mari félai tarattú hondilla hondilla ostor ókkol, hondilla hondilla átiyar ókkol só. Iín Rohingyar hísab maze Rohingyar loiyore dase nai cin goille Rohingyar átiyar dóijje de party iín bout age. Borma azadi óiye de yíalotí Rohingyar dase átiyar dóri aiyé de, tolai ókkol. Buijjó né? Aijja foijjonto uggúa undur holoddo banai no fare. Bani hotá hoitám saidde ki, mane hotá hoile beci lamba hoó, añí lamba no hoinné. PDF hoó de iín dase hailla binna uçíyore aijja ítara hoddúr foijjonto torokki ói goijjé. Iín kiyór zoriya hoi faro né? Hotá yián hoibolla saidde añí. Ó Rohingya ókkol iín kiyór zoriya hoi faro né? Ettefak hoó de zinis yiánor zoriya. Ettefak hoó de yiáne ki gorí no fare só. Ettefak, ettehad hoó de yián zinis beci dhoóñr zinis. Allah baade, buijjó né? Ei ettefak hoó de zinis yián. Baadallah, hotá buijjó né? Ítarar bútore ki siyasot nai né? Ítarar bútore politics gorí nai né? Duniyai loi lobby gorí ítarar bútore nai? Ítarare terrorist hone hoór? Sual uçé de, ítarare kiyólla terrorist no hoór? Ítara aijja kule am duniyair muúntu aiyóre dase Naypyidaw mari félla, ei Min Aung Hlaing ore mari félla, en hoi ettór ostor ókkol zodi dahái beradde óile, duniyai ítarare terrorist hon no accíl, hoi faron no accíl, ítarare kiyólla terrorist no hoór? Aijja Rohingyare genocide gorí baade uddá 60 bosór fán zulum gorí baade yó, ahérittu aiyóre dase genocide goijjé de, genocide gorí officially Amerikattú elan gorí baade yó kiyólla añára Rohingya ókkole iín gorí no farir. Bana sirif Rohingyare niki terrorist hoó de? Kene insáf gorí báiyain hotá, fura Rohingya hotá, hotá hán. Ar zará Rohingyar dase politics loi kiyólla duniyar lobby gorí hoór, duniyai hoibar agottú ítara dase, hé, koumi hon ekkán gorí aile iín terrorist buli tará duniyai hoibar agottú hoçé zaiyóre tará giya gorí goi, théle goi. Kulata magat zai, OIC zai, eçe eçe zaiyóre dase tará dorhas ókkol mare goi. Iín terrorist ókkol, añára átiyar, añára lorai gorí ar bútottu no, ó suddur begairot ókkol. Ó suddur begairot ókkol. PDF hailla binna uiththé de. Ítara duniyar e kule am zodi endilla gorí gorí faradde óile só bidi guli diba. To Rohingya kiyólla gorí no faitto? Rohingyare hon terrorist hoi faribo de hó sai? Terrorist hoi no fara bana, Amerika iyot asé, OIC yar ICJ r agottú, ICC r agottú, ICC yar de ICC, ICJ ye United Nation e Rohingyare genocide goijjé, en hoibar agottú kiyólla Amerika ye elan gorí diye. Rohingyare genocide goijjé hoiyóre. Yiánor bice ekkán dhoóñr mani nai né? Rohingya koumottú buzá no foribó né? Tuáñra buzóiyo de kolo, politics kiyólla iyót beçai no kol. Duniyai terrorist hoi no fare na, Amerika agottú hoi diye de. Amerikar yar ICJ r faisalar agottú, ICC r faisalar agottú, United Nation or faisalar agottú, Amerika ye officially kiyólla hoi diye de. Rohingyare genocide goijjé en kiyólla hoiyé de. Rohingya hoi fare, Rohingya hókolla buli loribo ítara, hókolla buli loro. Ítalla rasta kúla raikké de. Duniyai terrorist hoi no fare fán. Iín buzá no foribó né? Politics buzá hoddé no né? Politics tuáñra buzá hoddé no né? Iín buzá no foitto né? Officially elan goríbar giyattú, ICJ ttú, ICC ttú, United Nation ttú, Rohingyare, zeçé Rohingyar case ókkol soler eri, héttu dase tará officially elan goríbar agottú Amerika kiyólla elan gorí diye. Duniyaiye Rohingyare terrorist hoibo buli. Hoi fare duniyaiye. Arkanor bútore Rohingyar uggúa koumot loi uggúa jomaat asé, íbare terrorist horáibo buli. Amerikaye agottú ar Sinor zaiye sóitanai gorédde dekér, Sinore norom rakíbolla buli Amerikaye dase agottú elan gorí diyé de no né? Duniyaiye honódino terrorist hoi faribó né Rohingyare? Rohingya átiyar dóri hókolla loré de ítara. Ítara zulum goijjé, ítara genocide goijjé. Ítara terrorist no. En hoó no fare fán no, Amerikaye agottú Rohingyare genocide goijjé, en hoiyóre. Elan gorí diyé dé. Genocide goijjé dé uggúa koumolla, koumottú, ítarattú hát kúli maf. Uggúa koumor uore genocide goijjé, genocide óiye en hoilé, ítalla hát kúli maf. Ítalla bout kessú goríbo, ítara genocide goijjé, ítarare, ítara mukabela goríbo, ítaralla fight goríbo, ítaralla tolan goríbo. Ki zani fúni no Amerikaye hoi diyé dé, Amerikaye en hoibo niki? Átiyar loi Rohingya ókkol golo en hoibo niki? Endilla hoó niki? Endilla hoi fare niki duniyar kanunot? Hoi no faribo, tará Amerikaye agottú Rohingyar rasta kúla gorí diyé dé. Rohingyalla átiyar dóri marogói en hoó no foribó né, officially elan gorí diyé dé, Rohingyar genocide goijjé en hoiyére. Aijja soó ya. Aijja soó. PDF ókkol hailla binna uçí, duniyar muúntu ítara ettór ostor ókkol dhikla diyé ar Miyanmar mari félaiyé en hoi. Rohingya kiyólla no farór? Buijjó né? Rohingyar bútore politics buzóiya beci dua. Háñt doroni fua mara hoódde, háñt doroni Rohingyar mari félaiyé dé. Buijjó né? Aijja foijjonto tuáñra kessú no gorór, engori Mog bagi ókkole bunda bunda sang sang Rohingyar thalor uore dát bombari gorédde. Abas nodi nizam mari saite faijjó de koum no né tuáñra. Tuáñra yá abar koumolla ham gorór, Rohingyalla ham gorór hoilé beci córmor hotá no ni. Laj córm háiya córm nái de maincé hoibo de hotá hín. Misá hotáre fain lagai lagai, misá hotáre fain lagai lagai, koumore muúntu buzíyai kuwalai kuwalai. Bidecor maze zaiyóre tuáñra oinno oinno decor maze settle óiyore, koumolla báfa sinta gorór hoiyóre koumore tobah de borbad goijjé, mumkin tuáñra goriba de de. Buijjó né? Iín hás gorí Rohingyar murubbi kuwala de buzíyai kuwala de ítara sai félai diyé de ain. Ítara zodi endilla gorí ere dhikla diyére hoibar dóile Miyanmar mari félaiyé, endilla Naypyidaw mari félaiyé hoiyóre duniyar muúntu ettór ostor ókkol deháiyore hoibar dóile Rohingya kiyólla hoi no farór? Rohingya kiyólla hoi no farór hoidde? Rohingyare Amerikar torfóttu officially elan gorí baade ítarar genocide goijjé en hoi baade kiyólla tuáñra kessú goríbolla toiyar no ór, mane ki? Tar no óile tuáñra nizam mari táko na, koume gorédde yían kiyólla tuáñra hosori diba? Hone hoiyé de, OIC re to tuáñra bola zori gorá fai de. Ére to OIC e kúli ore no hoó. OIC e hoiyé de bana, OIC e terrorist, ítara terrorist en no hoó. Ataullah terrorist en no hoó to. Hátiyara hátiyar dui party, uggwá hóraf party en hoiyé de na. Tuáñra yá iín no hoito. Tuáñra thélanor zoriya, tuáñra ítara terrorist en hoónor zoriya ítara dur hoiyé de. Yá OIC e hoiyé de. Zeçé hoó, zettú hoó, ítara no hoó. Duniyar ettór super power dec ókkol ítara no hoó. Ítara Ataullah terrorist, Rohingya terrorist en no hoó ítara aijjó foijjonto. No hoibo ítara. Terrorist hoite bóli ítara Amerika agottú ítara Rohingyare genocide óiye en hoi elan no goittó, rasta kúli diyé de Rohingyare hátiyar dóribolla. Iín buzá foribó to. Politics buzá to hoódde no ni. Añí ar no hoiyum né, fura Rohingyar koumore hoidde. Hono duniyar hono kanune, hono law ye, hono United Nation, hono ICC, hono ICJ ye Rohingyare terrorist hoi no faribo. Ar terrorist hoi faitto bóli yar age hoi felaito. Rohingyattú zendilla gorí hátiyar dóriyore hók luwa fore endilla gorí lo, bazi ókkol hotá yían ora aiyó, uite zendilla hoibo hók, ite zendilla hoibo hók, añára kiyá no fúinnom. Buijjó né? Añárattú ziyán gorá fore okto ibá maze koum fura zibar toiye. Zator uite se de buzi diyore Allah, Allah nobi hoite torika aiyóre nizor hók bóli juddo jihad goró bazi ókkol. Yián to ekkán Burmese lekale añára hóbor tuli di diye, post tuli di diye, yián óiye de Western News hoódde, Western News or hóbor. Tarik óiye de soledde Augustor 10 tarik, 2024. Hóbor yián buzái dibar agottú bái, endilla duiyór hotá hoi, yar age yó hoilam, ar boro ehón hoibolla saidde kiyólla, onorattú buzor maze aiyé fán. Añárar loi bazáiya uttor dhákottú ziyán Címpiani hoó, Címpiani yián age Arkanor bútore accíl. Militari hókumot uçíyore yiánore alok gorí di félaiye de, Cín Lumiyo ítarare Címpiani hoiyóre alok gorí diyé de. Címpianir maze yar age Mog bagi e partiye maramari goríyore ítara kobza gorí loi félaiye Címpiani de, hoilde onora fúinno. Ítara kobza gorí baade Mog bagi ókkole ítara ki goijjíl de Címpianir maze? Indiattú, Tripurattú, Nepalottú, zeçé zeçé Mog ókkol asé, ítarar Mog ókkol family só aní aní Cíng ókkolor zaga zominor maze de asé, ítarare bou gorai dil. Hári hári loi loi Cíng ókkolottú, Cíngoré duñrai, ó Mog ókkol aní aní bou gorai diye family ókkol. Yiánor maze Cíng Lumiyo hoddin beci beci naraz. Beci naraz, yiánor beci naraz ói zahir goijjé. Baade Mog bagi ókkole Címpianire kobza gorí ór somot maze kissú manúic de asé, Cíng ókkol Indiare kúle zaiyóre ítara refugee boni accíl. Buijjó né? Ítara ehón ki hoór fúno. Western News ttu lekédde, uottú headline hoóde, gom zibor maze lekíde, Indiar Longtaling hoóde ekkán cóoror maze Cíng ókkole de asé, ziín eçe refugee boni roiyé, ítara Mog bagire de asé, Mog bagilla send up iya gorer, mani hortal gorer. Fore ó Indiar Longtaling hoóde cóor yíanor maze. Ei Cíng Lumiyo ziín refugee boni roiyé ítara hortal gorer en hoiyóre lekí. Yían nisottú lekédde, Indiar Mizoram PNA hoódde, Mizoram PNA Longtaling hoóde ekkán cóoror nam maze, cóoror maze foóñic óiye Cíng Lumiyo hoódde e refugee ókkol ítara Mog bagi ókkol e party hoódde iín Címpianittú neeli zaibólla bóliyore ítara rasta neeliyore hortal gorer bóli zana giyé. Bái, indi buzó, abar hoór. India maze foóñic óiye de Chin PNA, Chin Lumi ókkol, mane refugee boinné de, Indiyar Mizoram PNA hoódde, Mizoram PNA r Lawngtlai hoódde ekkán cóoror maze Chin Lumi ine de asé hortal gorédde. Mog bagi e party hoódde in Chin PNA ttún neeli zaibolla buli rasta neeliyóre hortal gorér buli zana giyé en hoór. Aró ítara ki hoór de? Lawngtlai or maze asé de, mane India cóor yíanor nam Lawngtlai. Lawngtlai yíanor maze asé de, Chin or de asé refugee ókkol ítara. Mog bagi ókkol añáráttu zorurot no. Añáráttu zin, añárar Chin PNA r hókumot asé, añáráttu ítara zorurot de. Añára ítarare thokman gorí de. Mog bagi ókkolor añáráttu zorurot no, añára Mog bagi no sai, Mog bagi hoódde e party íba Chin PNA ttú fouran neeli zogói, en hoiyóre ítara hortal gorédde. Ín kella gorédde zano né? Taró Buddhist, ítaró Buddhist. Mog bagi ókkole Chin PNA re kobza goríyore Indiyattú, endilla Nepalottú, ate hañsor decóttu, zeçé zeçé Mog ókkol family ola Mog ókkol, Bangladecóttu, Rangamatittú, Bangladecór Rangamati, Bandorbon, endilla endilla zagattú de asé Moge, ei Mogor party ine, Mogor family ókkol loi zai, Chin PNA r maze de asé, Chin ókkol zaga zomin hári loi loiyóre, ítara rait, giya ókkol bogarai diyé. Buijjó né? Zendilla Arkanor maze yar age Natala fara hoiyóre de asé, Moge de asé Bangladecóttu Mog ókkol loi zai bogarai diyé, Rohingya zaga zomin hári loi, héndilla Chin PNA r maze héndilla gorér. Toi ein Chin ókkolottu boddac no óiyore, ítara ki hoó dóijje de, añáráttu Mog bagi zorurot no, tuáñra Chin PNA ttú neeli zogói, añárar Chin PNA r maze de asé, ziba añárar Chin ókkolor party asé, hókumot asé, añáráttu íba zorurot de, tuáñrar zorurot no, tuáñra fouran ettú neeli zogói. En hoiyóre India maze refugee boni roiyé de, Chin ókkole hortal goijjé en hoódde. Hotá ebar aiyédde, ki zanoni sual aiyédde. Mog bagi ókkolore ziíne support gorór, brother hoór, báiyain hoór, tuáñrar ki hoitám hotá de bor, Rohingya zuban loiyóre hoó buli de bicí betal loi zaibo yá. Añí kiyá no zani. Ziíne Mog bagire Mogore brother ferader hoiyóre de aijja foijjonto Mogore de asé tuáñra théla diyóre Rohingyare zulum gorá bor. Ítarar erada muúmika ki goríbo de yían onora zano né, fakka gorí buzó né onora? Onora aró maincóre hoó de tuáñra siyasot no buzó, tuáñra Kuran hádis no zano, siyasot no buzó, tuáñrar siyasotor maze hondilla ki aiyér? Ki Mog bagi ókkole practical de asé, ítarar erada mozin, ítarar plan program mozin ham gorí aiyé de Chin PNA r maze. Hé, Chin ókkole zaga zomin ókkol tará kobza gorí gorí Mog ókkol, Mogor ókkol de feredde, ki híinoré biccác goijjó? Náki tuáñrar andikká ekkán hóbor, tuáñra Rohingya ókkolore de asé, Arkanor maze de asé, Rohingya hoiyóre de asé, Mog bagi ókkole de asé, hók dibo de tuáñra, tuáñra en hoiyóre de asé, Mogore brother hoi matot de, náki tuáñrar misá hotá híinoré biccác goijjó, hoó sai? Ziín practical dekír Moge ziín gorér, oinno oinno PNA r maze, híinoré biccác zano foribó. Chin PNA r maze ze hórkot gorér, Chin ókkole yá sówa. Taráttu yar balla larái gorá foribó Mog bagi loi. Mog bagi enne no zaibo. Ítara hún diyóre Chin PNA yían azad goijjé de. Mosala Arkanor Rohingyar mosala yían dilla. Mog bagi enne no zaibo. Chin ókkolottu ar baró yá mori giyé de, tuáñra double mori zagói ro, Mog híinoré duñraite. Chin PNA ttú. Tóile ebar aiyó Arkanor zominor maze Rohingya ókkol. Ziíne Mogore tuáñra support gorór. Mogore zodi support goríyore, tuáñra Arkanore Mogor átor maze zodi gosái dódde óile, Moge ki gorí dóu né, ó Chin PNA goijjé endilla goríbo. E tunor maze Rohingya tó bordac no óibo. Ar baró Mog loiyóre baza foribó. Yá kotá lagóti loi ide yá moijjé de yá tuáñra double mora foribó, Rohingya gún no táibo, Rohingya furai félaibo. Hás gorí Moge Rohingyare aijja foijjonto ziín zeddún zulum óiye, zeddún zaga zomin hári, zeddún goijjé, genocide goijjé, bekkún Moge goijjé de goráiye de. Military hókumote duniyar peca sói no fariyóre, Aung San Suu Kyi zomanar maze hobbar delegation ókkol de feçail de Bangladecor maze refugee re, Doctor U Mya re di feçaiye, Haji U Elung re di feçaiye, deikké onora wafes zaibo illa. Buijjó né? Rohingyare, Rohingya no hoileyó, Aung San Suu Kyi ye Arkanor Musolman en hoiyé de, yíanor maze uddúa Moge khilaf abas tuille Aung San Suu Kyi r. Yar baade yó, Rohingyare nibo hoiyé de yíanor maze, repatriation goraibo hoiyé de yíanor maze Aung San Suu Kyi ye Moge ki hoó dóijje? Hoó de Maundor doine Rohingyare ekka zaga diya no zaibo, Maundor uttore. Maundor uttore loi zaiyóre 15 wan foijjonto camp banai raikké ítara. Eçe zase golai ribolla. Ín bekkún onora deikké, añí abar noiya gorí hoitám no sair. Tóile Mogor plan ore onora buzí faijjó né? Buzí no faródde óile Chin PNA r hálot só. Chin PNA r hálot só. Chin PNA tarar buk dise de. Chin ókkolor zaga zomin hári loi loi ere baáttu Mog ókkol aní aní ere. Ettu miyan nenge ida asé, ere asé, ítara zaga zomin hári loi ere, ítara ere bogarai di. Yián Chin ókkolottu bordac no óiye, aijja ítara hortal gorédde. Buijjó né? Hórtal no, ítarattú age zaiyóre Mog bagir loi lorai gora foribó. Tarattú címpen yián loiti, Mogottí. Héndilla Rohingyattu yó, zodi tuáñra Mogoré zodi theliyóre zodi Arkanore, Arkanottú zodi Bormáre tuáñra iyóre zodi Mogoré loi dór dóile, tuáñrattú Rohingyattu, fura Rohingya koumottú arekbar Mogor loi baza foribó de, yián ebbere teica. Yián ebbere teica, guarantee yián. Buijjó né? Hétun maze Rohingya kotol óibolla iín hoçé. Mog loi lorai goríbolla Rohingya iín hoçé. Tuáñra de Mogoré bái bái mete felaiyó. Mogoré de boin mete felaiyó, Mogoré bonai mator. Buijjó né? Lekin Moge tuáñrare hála no matar. Buijjó né? Zamai no matar, bái beradar no matar. Moge tuáñrare kalla hoó de aijja foijjonto. Buijjó né? Añí eçé bout komonor maze foijjí de asé, Mogor komonor maze ya. Ki hoó de hoi faro né? Mouka ibá loiyóre Bangali ókkole kala ókkolore furai félaibo duniyattú. Allar kosom, añí hoggúa 100-or uore komon ókkol lot fai, Moge komon ókkol dedde Mog bagire. Mouka ibá loiyóre Rohingyare furai félo. Rohingya no hoór, kala ókkolore furai félo. Buijjó né? Tuáñra ei komon ín foijjó de óibo. Tóile ítara zaiyóre zodi Rohingyare age zaiyóre hók dibo en hoilé, hín bekuf óibo né hotá? Añí dui lamba no zainné, zine Mogore brother mator, boinor neng mator, Mogore zame, ki hoitam? Tuáñra címpenir hálot só, añí yar age hoilam. Címpenir maze ki gorér hálot só. Cíng ókkolottu bordac no óire, cíng ín abas tuler de. Buijjó né? Abas tulle no óibo, cíng óttu ódode Mog bagir loi lorai gora foribó, yián Mogottú loiti. Tóile Arkanor mosala yían dile bazi ókkol. Zodi Mogore support gorai, zodi Mogor dec banai dódde óile, Mogor hátor maze Arkanore tuli dódde óile, Rohingya ekzon uddá basi no faribi. Rohingya to abbar uddá Mogor loi baza foribó. Buijjó né? Étun maze Rohingya loi bazi, Rohingya Mogor loi bazi bolla, Mogor loi lorai goríbolla Rohingya ín hoçé. Rohingyare diya furai féler. Hotá buijjó né? Beci báfi sinti hotá hoiyó, tuñí buzóiya kuwalai, hé, buzóiya kuwalai koumor mosalare hóñcori no diyó. Koumor mosala koume fakka gorí buzé, keéngorí koumottú hál gora gorí diyan. Koume beci deri óite te tahá óite koum. Koumottú bekkún andaz ói giyé goi, bekkún tojroba ókkol óiye. Koume zane ín. Tuñí buzóiya kuwalai asé koumore buzóiya, koumor uottí, koumor mosalare hóñcori no diyó. Tuñí kiccú no zano. Tuñí oinno zagar maze ere settle óiye de manúic, tuñí Arkanor mosalar maze dakhel no diyó. Dakhel diya foribó óile, hók adde halal sáñte, Allar nobi hoiyé de torikar uore tuñí hotá hoiba de. Mogore berat daki, Mogore boinor nang matai, Mogore de asé tuáñr ki hoitam? En goríyore koumore de asé hóñcori no diyó, Mog ín tuáñr boin zamai no, tuáñr bonai no, tuáñr brother no, Mog ín tuáñr ducmon. Moge tuáñre ducmon hísabe tuáñre sine de. Tuáñre honodino dustó hísabe Moge báfi no zaibo. Zodi añár hotá hotá biccác no laile, címpenir uzu só, címpenir uzu en só. Añí lamba no hoiyúm, tuáñra koumor mosalare hóñcori dódde Mogore brother mataiyóre, ítaralloi mukatam ain. Tuáñra koumor mosalat hát no diyó. Koumor mosalar maze tuáñra dakhel no diyó. Tuáñra oinno zagar maze settle óiye de manúic. Tuáñra zodi koumor mosalar maze dakhel dito mone hoile, Allah adde Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre hotá hoiyó. Mogore zine Rohingyare zulum goijje, Rohingyare genocide goijje, Rohingyare genocide goijje de goráiye, hínore brother matai, bodda matai, boinor nang matai, zamai matai, engori hotá no hoiyó. Ín zane, koume sine ín, Mokko din hoddúr koum, Rohingyare ki bálai goribo, naki burai goribo, ín koume fakka gori zane. Tuñí kiccú no zaniyóre buzóiya kuwalai koumor mosala ín hóñcori no diyó. Mana gora zar, muúmikká kendilla abas no diyó. Koumor mosala koume zeéngori fare, koume hál goribo, incállah, Allar modot loi. Yián maze baáttu maincóttu yián hálak hoiyar hono hók nai. Zodi hoó foribó óile Allah adde Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre hotá hoiba de. Hás gorí Bangladecor Koksbazar elakar 34 foijjonto kempor maze asé de Rohingya maa boinain, baf boinain ókkol, onoráre añár moto ekkán message ditam mone hoódde, hás gorí onorár dua, añárar dua Allaye kobul goijjé mán lage mor báiyain. Bangladecor zalem hókumot, dhahait hókumot de asé, tobah de borbad ói giyé goi ehón. Zalem hókumot e híbar matá átor maze, híbar andare zedún dhahait ókkol tuli diyóre Rohingyare zulum gora báiye, zero point óite loi, kemp óite loi aijja foijjonto deikkó onora, onorár mozlum ókkolor dua Allaye kobul goijjé mán lage, Bangladecor zalem hókumot íba de asé tobah de borbad ói giyé goi. Ehón Bangladecor maze de asé Allar hókumot zoriya uggúa bála hókumot aiccé mán lager, muúmikká aibó mán lager. Allaye de asé ítarare hefazot gorouk. Endilla uggúa hókumot Allaye kaim gorí douk Bangladecor maze, zibáye Rohingyar mamela maze Rohingyare de asé rahámotor nozore saá, Rohingyar mosolar de asé hál gorí dibálla buli kucíc gore, hál gorí de. Endilla uggúa de asé hókumot Allaye Bangladecor maze kaim gorouk. Ehón zibá de asé Yayi Damada, Ein Song Asuya hoibáre, zibá añárar Bangladecor ehón Doktor Yunus sáb, Allaye íbar lamba háyat douk, beci fora-liká manúic, uggúa Nobel subai de manúic, íbar bái uggúa fáñi ya er agolóti zani, beci uggúa dindar manúic, elómdar manúic, kabel manúic. Bangladecor maze de asé íba ehón Yayi Damada, Ein Song Asuya hísabe de asé íba aiccé, muúmikká zaiyóre búçoibo. Buthor zoriya de asé Bangladecór maze uggwá endilla hókumot aiyé fán Allar hañsé dua goró, zibáye Rohingyare fosón goré, mozolum ókkolore de asé rahám korom goré, ar Rohingyar mosola yíanore de asé hál gorí de, endilla uggwá hókumot Bangladecór maze Allaye kaim gorí de fán Allar hañsé añára onora bekkúne dua goijjum. Yar baade guzori giyé de zalem hókumotor hátor maze ze dukún dhaháit ókkol Rohingya kemfor maze de asé aijja foijjonto asé. Dehór onora cúru goijjé Bangladecór hókumote, Allaye ítarare mozid toufik douk. E dhaháit ínore de asé dóri dóri ore de goijjé de zulumor bodola sáza dibolla Allaye ítarare toufik ata gorí douk. Ekkán hotá añí fura refugee kemfor asó de Rohingya maa boin, baf báin ókkol onora hoóidde, mouka ibár maze, mouka ibár maze dhaháit ókkolor head, dhaháit ókkolor soddar, Kukulingya hoódde híte adde, Thupi Aippa hoódde híte. Kukulingya hoódde híte adde, Thupi Aippa aró honnúa honnúa asé, dhaháit ókkolor head ín basi no fariban. Ar baró hoóir, onora refugee ókkolore. Mouka ibár maze Kukulingya, Tekki Aippa, Thupi Aippa hoódde híte, aró hon hon dhaháit ókkol asé, Anucca Manucca hoódde ín bekkún. E mouka ibár maze basi no fariban. Onora nizor ham no gorí óileyo, nizor ham no gorí óileyo, manúic ínore gañtor bútottu tuaiyóre dóri hókumotor átor maze gosái diyo. Ar baró hoiyúm, Rohingya refugee maa boin ar baf báin ókkol, ziíne añárare refugee boinne lóti zulum gorí aijja foijjonto asé, Arkanor bútore udda zulum gorí aiyér, zero point zulum gorí aiyér. Bangladecór zalem hókumot guzori giyé de, Allar gozob foijjé de, hókumot híbar mata átor maze ziíne añárare zulum goijjé. Híinor head óiye de Kukulingya, Tekki Aippa, Thupi Aippa hoódde, Mastor Aippa hoódde híte, baade Anucca Manucca hoódde ín, munafek ókkol. Ín basi no fariban. Mouka ibár maze onora nizor ham no gorí óileyo, ítarare gañtor bútottu, undur gañtor bútottu tuai aní hókumotor átot gosái do. Manúic ínore goijjé de zulumor sáza fura koume mikká ekkattá ói manúic ínolla abas tuló. Ín zeno hókumotor átor maze gereftar ó. Mouka ibá eri no diba. Fura koumore ar baró hoóidde, mouka ibá loi senabahinir átor maze ziín Rohingyar dhaháit ókkolor soddar ókkol asé, Kukulingya, Tekki Aippa ne Thupi Aippa híte, ar Anucca ne Manucca hoódde dhaháitor munafekor, gujjali munafekor zor, ín mouka ibár maze basi no fariban. Duniyar muntu, Bangladecór hókumotor muntu tuli dóro. Manúic ínore gañtor bútottu tuai aníyore hókumotor senabahinir átor maze gosái do. Take híin goijjé de zulumor bodola híinor uore sáza no fan. Allaye onorare buzíbolla toufik douk, goríbolla toufik douk, mouka ibár maze zodi yián no goródde óile hárai felaiba. Dhaháit tái zaibo goi, hé, ar mottó zaiyóre, cíñor híinottú neeliyóre ar baró dhaháiti goríbo. Ín dhaháit ókkolor zor óiye de ín, ín mouka ibár maze basi no fariban. Ze zenti faro enti, senabahinire hátot loi, meçir bútottu Bangladecór hon kunor maze asé de manúic ín, tuai dóri loiyóre Bangladecór senabahinir hátor maze gosái do. Aijja Butidong óite Maungdaw foijjonto engori Rohingyare de asé buna buna sang sang mari feledde. Mog bagi ókkole de asé drone hamla gorí, farar maze bombari gorí, dhoóñr dhoóñr bom ókkol mari, rocket ókkol mari mari de asé fara fara manúic mari, Rohingya ókkol sai sai tiki tiki maredde. Aijja foijjonto tuáñrattú refugee torfóttu honó ekkán abas tulí de no dekílam. Ar beci deri óite sair hotá yián aijja hoóidde. Butidong maze zulum goré de yá óite. Aijja Maungdaw maze engori drone hamla gorí dui manúic mari félai de ei foijjonto. Tuáñra honó uggwá media maze aiyóre ekkán hotá cúndor gorí hoiyó de nai, DG sábor hotá hoóidde. Ó DG mastor Rizauddin sáb, onore hoóidde, onor group yó hoçé giyé goi. One óite loi zedún ya er maze asó, onora hoçé giyé goi. Ya kiyólla onora nizam mari roiyó. Ende to Rohingyalla ham beci gorí rangó, hoçé ham goijjó de dekó na. Endilla bokto ibár maze tuáñra no maitó sailé koumolla ar keén ham goródde bazi ókkol hoó sai. Koumottú, koume honó ekkán hoilé tuáñra koumoré de asé lagai diba. Koumor de asé hóraf, koume galali goré en hoiba. Toi tuáñra koumolla endilla mouka loi zodi no matódde óile, koumoré engori de asé Mog bagi ókkole drone hamla gorí mari félaidde, yiáno ki duniyar muntu tuli dóra mana de né? Yiáno jurum de né, hoó sai. Hoçé giyé goi tuáñra engori? Ó Azim sáb, one hoçé giyé goi? One de gola tani tani goré de asé, hé? Rohingya koume siyasot no buzé, Kuran hadis no buzé, en hoiyóre goto hailla no fouri fúnilam. Mogoré berador dhaki, Mogoré, tuáñr beradore engori zulum gorédde, hoçé giyé goi tuáñra iín? Aró tuáñra ARU r de asé zimmadar buli hoiyóre, giya dóri bori de. ARU zimmadaror torfóttu uggwá honikka interview giya Mog bagi ókkolor hélaf de no dekílam, engori Mog bagi ókkole zulum gorédde. Fura duniyai foijjonto abas tuille. Tuáñra hoçé giyé goi engori? Tuáñra kiyólla fúna kene ARU buli Rohingyar umbrella buli hoiyóre boi roiyó? Tui aró ham beci gorí hoódde, ham goródde hoçé? Ham goródde tuáñrar feçolla no goródde dekídde. Endilla boktor maze tuáñra nizam mari táile iíno ki duniyar muntu tuli don mana de né? Hoó sai, hoilé hoiye hóraf ói zagói yián né? Tuáñra kiyólla Sonakani ere gorí giya buli zimmadar buli hoiyóre dóriyóre boiriyó. Híinore salai farede, gorí farede maincóre dó na. Tuáñra kiyólla Sonakani zimmadar buli hoiyóre de asé, oinno decór maze zaiyóre settle óiyóre tuáñra koumor zimmadar loi boiriyó. Eén októr maze tuáñra nize mari táile tuáñra no hoibo né, koume galali no goríbo né? Tái hoó sai. Fura Rohingya koumore hoito manúic sual goró. Ar iín zeçé boinné, éçe sual goró. Endilla októr maze yó tuñí ya, ARU, FRU hoddé nize mari táile. Koum asé dine fura félaiye Mog bagiye. Ziíne de asé Mog bagire, Mog bagi ókkole Rohingya ókkole sai sai thíki thíki guli marer. Iínoré aró ítara brother hoiyóre, bodda hoiyóre, hakku hoiyóre, boinna mai hoiyóre, engori tarár giya dóilla gorí matar. Tará zulum gorér de tuli no dórer. Engori zulum gorí, engori sai sai thíki thíki guli marer, tuáñra hoçé giyó goi? Koum fura félaidde no né? Tuáñrare ar Rohingya ttú keéngorí ladde? Tái hoó sai. Honódin uggúa media maze aiyóre interview dila dul no fúinlam, Mog bagi engori zulum gorédde. Endilla gorí thíki thíki guli mari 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 félaidde sai saire. Talor maze guli mari, farar maze guli mari. Rohingya zomotdar goi de zai guli mari. Noor uore zai, doriyar uore zai guli mari. Bombari gorí mari félaidde. Tuáñra hoçé giyó goi? Tuáñra Sonakali koumor zimmadar buli hoiyóre, zimmadari loi kiyólla tuáñra koumor muúntu dhoóñr dhoóñr gal maro sai hoó sai. Iín ki mana de né? Ataullah uore di aiccá duniyar muúntu dor giya gorón mana. Accá, thík asé, Ataullah háraf. Te tuáñra iín ki iya goró de iín kiyólla abas no tulor, iín ki duniyar muúntu Mog bagir kiyólla abas tulor mana óiye de né? Te hoó sai. Hoçé giyó goi tuáñra? Tuáñrar ARU hoçé giyó goi? Ó Dinamo Siddiqui sáb, hotó de buzíya kuwalaila, hotó Facebook or maze asé lekíla, ya tuñí hoçé giyó goi? Niyam uitta kunu maze dhumajjó bangori kiyólla boiriyó, ARU maze góliyóre. Te hoó sai, tuáñra giyó goi hoçé? Koum fura félaidde no Mog bagiye? Yá yó ki tuáñra Mog bagir kiyólla abas no tuliba né? Aijjó foijjonto buzí no fare, toba gorí bade Mog bagiye Mongdóre toba goillé de engori sang sang mari félaidde. Tuáñrar honó uggúa interview no fúnilam. ARU hoódde Rezauddinor honó uggúa abas no fúnilam. Oinno oinno decór maincé oinno koume abas tuler Mog bagir kiyólla. Tuáñra hoçé giyó goi? Tuáñra ar keén Rohingyar ARU zimmadar giya boinno de? Te hoó sai. Añár abas fúniyóre ekká abas di aiccó. Koume bura bála hoibar agottú tuáñra abas di aiccó, buijjó? Añí ar lamba no hoiyum né, hoile hoiya háraf ói zagói. Iín boddac no óiyer bazi ókkol ar. Rohingyare fura félair Mog bagi ókkole. Ó fura Rohingya koum ókkol, abas tulo, iínor kélaf abas tulo. Ziíne koumor zimmadari buli, ARU buli hoiyóre, ítara legal party hísabe duniyar muúntu ítarar abas fúnibo. Iín Mog bagir kélaf abas tulon duniyar muúntu jurum no. Sai sai Moge engori zulum gorí mari félaidde Rohingyare, bombari gorédde. Iín duniyar muúntu tuli dóron mana no. Iín duniyar kanunor kélaf no, bazi ókkol. Iíne kélaf no tuler. Rohingya ye koume kissú goille iíne to abas tulibar kélaf ítara terrorist órai bolla. Aijja ítara hoçé giyé goi? Mog bagi terrorist ókkole engori Rohingyare mari félaidde. Fura koume abas tulo iínor kélaf. ARU r zimmadari loi de ítarar uore.